beralin apa bara tuh? Komputer di mana? Situ itu dekat tuh. Ini. Pas lewat. Ambil api apa? Api. Itu nanti itu tutup pakai apa? Apa? Apanya? Di album tuh. Di atas itu pakai apa? Kayu-kayu dong. Itu. Kayu. Terus tinggi. Tuh. Terus turun di bangku punya tuh bara. Kurang? Ini kemana lagi abi? Nanti lagi Alvin. Abi kau buat nasi di sana. Air tumpah tuh, batu bisa geser tuh. Abi buat pakai batu itu ah, jadi nasi. Nasi mati ya. Belum. Tadi di atas tuh. Cabut cair lu kau apa? Ya, kesini. Itu kah? Nanti airnya tidak mendidih kan kalau begini. Cabut saja. Pakai sentir besar. Cabut saja. Dia betah. Enggak. Caca tuh. Awan. Coba lihat jalan. Coba lihat jalan. Hah? Oke tidak? Apanya? Ini tidak nyaman tidak? Juga. Tes. Air di banyak tidak? Banyak. Buat api besar satu di situ tuh kami. Biar menyala terus sampai kita tidur nih. Menyala. Besok pagi kantor polisi. Tidak lah, musim basahnya lah. Akhirnya tuh. Oke, dari ikan tuh suka. Jangan menyesal kenyang. Oke.
Jam berapa? Ya, 9:05. setengah 10 malam. Nih. Motornya keluar dulu. Ini bermain ludo. Hai, Ada ludo tuh. ada ludo tapi 18%. Nanti berapa kali? Pintir kepala tadi mah. Yang terlalu. Nah, gimana? Hai. Kelewang. Angkat ini kami. Gua turun dah. Tunggu dulu, kelewang dah. Tidak, gua turun taruh di kayu tuh. Motor bunyi itu ketika tangkap. Geser. Nanti boleh buat lagi. Bapaknya ntar dari sini. Ntar dari sini. Aldi. Gua turun ini dah. Biar dia kelihatan pemangga. Sisa video. Sini. Di atas nih. Jangan goyang. Jangan goyang. Jangan tunjuk ke sini. Biar aku pas pisang tuh. Nah, tidak tuh.
Mas. Fit, sekalian fit. Setiap malam. Seminggu 1 kali ya. Yang pindah kalau sekali kan. Ikan ke Bepang nggak baik. Keren Terus? bilang. Sudah bilang. Kita ambil lentera baik. Apa? Pisang ditaruh di atas ini kali. Di atas. Ntar mau tidur gimana? Kan Bukan. Kita. Kopi don tuh taruh di bawah sini Ali. Ali. Taruh di bawah sini, di bawah dengan nasi dong. Lentera tuh gagal sekali oh. Taruh lagi di atas kak. Di rumah tuh kak tuh. Sepapi di mana nih? Diambil. Galau Sepapi di mana? Dia makan tuh. Dia tuh gue pegang tuh, gue apa bukan. Betul. Betul. Buka kan? Besok Pak. Iya patah. Patah. Tidak ada. Keluar. Ini kalau kita mau persiapan ke gagas sekali kita pondok. Kita Dari buat sore nih. baik. Dari sore kita pakai tancap tiang. Ikan setengah mati kenyang sekali. Sama. Hotspot ke bawah. Hotspot kah? Buka hotspot itu kan. Kasih mati dulu baru hotspot itu. Saya sedang kasih hidup itu. Sama HP yang bahagia bu. Tidak dipakai. Soalnya lepas Kasih mati bendera. dulu. Aduh. Tadi kita naik ambil lentera ya kak. Biar bisa dong yang sendiri tahu. Bisa. Daripada lampu Desember ini saya yakin. Mulai redup nih. Ambil Lentera sih. jam begini nih dong. Jaringan Bisa. apa betul. Itu saya mau kirim video di Gempu Guru. Ada hotspotnya. Ya dah. Betul belum buka. Buka kah? Sudah tahu lagi. Kayaknya itu sana tuh. Itu. Apa maka? Nanti. Belakang. Tunggu lagi sih. Intinya api ini jangan mati saya besok.
Besok boleh tidak apa. So. Kalau kita datang dari sore itu